Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakumullah khair, beci beci cúkuriya añára Ruáingga báiyain ókkol. Ziínottún dilor mazé waswasa, cók loiyóre imanoré komzur gorí félaiye. Iman de asé ki nam hoó, dhol dhoilla iman loiyóre añára ham gorír. Itaráre buzái diriya. Zitará niki WhatsApp or mazé awaz dór de hondilla, Ruáingga koum ettefak ówa foribó, ettefak ówa foribó. Ruáingga koum ettefak óiye de hétolla Ruáingga koumor alhamdulillah party solodde. Ziba Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Híba amir hono munafekor amir no. Iín imandar ókkolor amir híba. Munafek ókkole munafiki gorát táibo. Cóitane tuáñr tha maron foijjonto tuáñr ki goríbo? Tuáñr opozit gorát táibo, tuáñre jahannamot loi zaibolla kucíc goríbo. Yiánor uore iman asé né onoráttu? Yiánor uore iman tákile 24 gónta cóitanor duháttun basibálla kucíc gorá foribó. Allaye yiánor mazé añáre duniya yiánor mazé ainné de jonnot hamaibólla, jahannam hamaibólla no. Rifúzir báiyaindóre hoóidde, zedún rifúzi óiyo, Bangladecót óiyo, Saudi Arob óiyo, Pakistanot óiyo, Malaysia óiyo, aiyó zaga ma 28cán decór mazé zedún rifúzi óiyo, onorá beggúnore hoóidde. Allah tabaraka wa taala Kuranor mazé hoiyé de, "Wa hajaru wa jahadu." Age híjorotor hotá hoiyé. Híjorot gorí baade jihador hotá. Kiyá Nobi alaihissalatu wassalame Mokkattú Modina zai, Mokkar mazé 13 bosór mehénot gorí kessú gorí no fari, Modina zai baade Modinar mazé mujahed banai, tóile Mokka Córifore fata goijjé. Yián sobse foila kéyal gorí, kéyal gorá foribó, zedún muhajir ókkol báiyain ókkol asó, onoráre hoóidde. Muhajiror hók ada goró. Zodi muhajir no boniyóre zodi tuñí ham goródde óile, Allaye rahám goríbo, onorá dinor ham ókkol gorí faribá. Zodi muhajiror ham no gorí, nobi ola torika ham no gorí aró oinno kufri torika, duniyabi torika zodi goródde óile, tuáñrar bútore fitina fasad aibo. Onorá só Bangladecór mazé hoto dhoilla maramari, doradori iín óiye. Kiyólla óiye de? Tuñí nobi ola torika loiyóre rifúzi no bono de tolla. Niyot nái de tolla. Niyot sáf no de tolla. Aziya onorár uore zulum ókkol aiccé de, Allar azab ókkol aiyé de. Zodi sóiyir uore, usulor uore aiyó, incállah fitina hótom ói zaibó goi rifúzir mazé. Bangladecór hókumote ki goríbo tuáñrare? Kessú gorí no faribó. Tóile hé hotalla mor báiyain, rifúzir báiyain, onorár beci beci cúkuriya, beca beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala onoráre dinor uore kayem táki, nizor hókolla, nizor raitolla mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Beci beci cúkuriya gorír. Allaye onorár bútottún hókolla, decólla, ham goríbolla Allah taala toufik douk. Ar imani báiyain ókkol Allaye de asé onorár bútore hedayet diyóre Allaye tuli douk. Yiánor uore de asé añí beci beci welcome gorír. Mor báiyain, onorá ehón mac dui macor bútore ze torika loiyóre solor, torika yián beci ala torika, nobi ola torika. Fitina zettór mazé añára, fitinar uore zettór mazé agi goi, añárattú fitina iín sáf gorí fela foribó. Kiyá? Añárar bútore din nái. Din hárai félaiyi. Hétolla biyóc ói giyé goi, óran ói giyé goi, fool ói giyé goi. Hétolla din cíko, din cíki Allar rastar mazé lami decólla hókolla ham goríbolla kucíc goró. Rifúzir mazé honó fathi, honó fathir nam diyóre dhahaiti goródde híin sáf gorí finic gorí félo. Eçé honó fathi nái. Zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, tuáñrar fathi íba. Íbar hókumot ehón Arkanor zobinor mazé. Honókiyóre no dhorar. Bormaye, Moge, honókiyóre no dhorar. Dhoradde sirif Arakan Rohingya Salvation Armyre. Bangladeci dhoradde Arakan Rohingya Salvation Armyre. Yiánor uore kéyal goríba. Ducmon honnúa? Arakan Rohingya Salvation Army, Bormar ducmon, Mogor ducmon, Rohingya Mogor ducmon, Bangladecor ducmon. Kiyólla? Imandaror sáñte cóitan táke. Imanolar sáñte cóitan táke. Hétolla imandar mumin muttaki ókkol, añárar mujahid báiyain ókkol, onorattún sobor gorá foribó, bordac gorá foribó. Incállah, Allaye añárare kamiyab goríbo. Yíaye kamiyab, muúntu kamiyab goríbo. Hétolla muhájir bonibolla, nobiwala torika loiyóre solibólla, Allah taala onorá beggúnore beggúnore toufik douk. Ar hodún Ruáingar hodún dúkabas, batfar, dagabas ókkol asé. Añára eggúa fathi, falana eggúa fathi, dosana eggúa fathi buli hoi zine thiañ tuler. Hítara zodi thiañ dódde óile jahannamor tikot kinne fanibo. Honókiyóre thiañ no diba, honó fath nái. Ín besana kina goitte goitte aijja 45 bosór foijjonto besa kina gorí, yíaye dúka dedde. Yíaye dúka dedde. Hítara bóle kessú fathi boniyóre goille Borma, Borma loiyóre, Bangladec loi miliyóre diyé de manúic, thani thuniyóre. Híine bóle ARSA-re mari felibolla dedde. Kessú Mog bagit gólai diyé, eé? Hoto dhoilla Bormat hókumotot kessú dui zon hozon gólai diyé. Kiyólla? Ki buli hoiyóre diyé de tarare? Añára ARSA alikinore mariyum de. Héen hoi taráttu átiyar loi, kintu ehón átiyar loi giyé de no. Taráttu átiyar loi ARSA alikinore maribólla bóle tará goillé de. Ó mor báiyain ókkol, e kaferor nosol inore, Yohúdir nosol inore, zintú fai hintú sáf gorí céc gorí félo. Mog Bormar loi lorai gorá no foribó. Mog Bormar loi lorai gorá no foribó. Mog Bormaye bála zane. Arkanor zobin hoó de yián, Ruáingar de yián. Tará zoboror sáte tará nizo baze báca Mog, báca Mog aiyóre Ruáingare theliyóre neela di tará decwala bonibólla saádde, añáráre gulam banaibólla saádde. Yián kéyal gorá foribó. Rifúzir mazé aiyóre bana bát hoón no, bana bát háibolla aiccé de no eçé. Muhájer bono. Allar nobir torika loiyóre solibólla kucíc goró. Zodi solódde óile tuáñrar bútottún mujahéd neilibó. Beggúnottú átiyar dóra foribó. Átiyar dóron sára Arkanor zobinor hókdar boni no faribá. Beggúnottú ARSA alikin bana foribó. Hétolla biyari ókkol, zine fathir nam diyóre onoráttu mager, Allar kosóm hái hoóidde, tuáñra hítarare zodi thiañ dódde óile, tuáñra e kaferor bútore. Iín besa kina goitte goitte háite háite zin lamba ói giyé goi. Tóile besa kina goríbolla tará zedún politics ókkol goijjé, iín onorá nozor goró. Nozor goillé buzí faribá. Hétolla añára, añáráre decsára koumiyot sára banai félaiyi. Añáráre decsára koumiyot sára banai félaiyi. Yiánor kéyal goríba. Decsára koumiyot sára tuáñr honó kodor nái. Tuáñrttú miliyar miliyar thiañ ógoi, tuáñr honó kodor nái. Tuñí gulam. Gulam mori mora foribó, doiyus mori mora foribó, doiyus mori morodde óile jonnot háram tuáñlla. Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, nizor hók gorbóre moribólla, cóhidi mora moribólla kucíc goró. Cóhidi mora moribólla kucíc goró. Torika loiyóre, betorika loi no. Onorá zodi rifujir mazé e Ruáingga koumoré sáf goródde óile, héçe zodi moródde óile tuñí cóhid. Tuñí zodi hé durót moródde óileyo, ende moródde óileyo, muhájir boniyóre tuáñr kobor azab no óibo hoódde. Ín cóñço hotá no. Añárattú iman nái de cóñço lagedde. Etolla añára aiccí de yiánor mazé, duniyair mazé aiccí de jonnot kamaibólla. Añára jahannam kamaibólla aiccí de no. Ziín théla thíli di mara mari diyóre moror, tuáñra jahannam moror. Jahannami moror. Ín félai diyó goi torika. Imani torika loi mujahid boni moribólla kucíc goró. Zon zon beggúnottú átiyar dóra foribó. Onorá decór malek ói no faribá. Ruáingga, pakka Ruáingga boni no faribá. Orijinal Ruáingga boni no faribá. Dui lombor Ruáingga boni faribá. Etolla báiyain ókkol, ziíne sáñt di faror, foicá di faror, dawa, mal di faror, ítara mal do. Ziíne mal di no faror, ítara dua goró. Incá Allah, añára yíaye kamiyab, muúntu kamiyab óiyum. Entezar goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.